ainsi, naïveté que j'ose confesser. Au milieu de ce siècle, un homme a pu penser qu'une vierge de marbre sculptée à l'antique acceptait dignement sa mission plastique. J'eus cette illusion, bien folle en vérité, qu'en un corps virginal incarnant sa fierté et jetant ses défis à nos pudeurs moroses, l'art daignait traverser le désert de nos proses. Or, cette femme, au corps fier comme ces Vénus, qui laissaient chastement chanter leurs contours nus, ne voile sa beauté d'une robe hypocrite que pour mieux attiser les désirs qu'elle irrite. Elle aime avoir les yeux, suivant lascivement les replis serpentins de son ondulement, exprimer l'effroyable angoisse de Tantale. Et c'est pour défier le désir qu'elle étale, avec tant d'insolence et tant de majesté, le cynisme impudent de sa virginité. Et son orgueil vous dit, le désir qui m'appelle ne convaincra jamais ma volonté rebelle. Le feu de vos regards n'échauffe pas mon sang. La volupté remplit mon sein vaste et puissant, mais vos pâles amours ne savent pas quel verbe fera jaillir les flots de ce fleuve superbe. La fleur de ma beauté, nul ne peut l'accueillir, et je me ris de voir les ailes du désir, ainsi qu'un papillon timide qui voltige, d'écrire de grands ronds l'entour de sa tige. Mais son calice froid, si vous vous y posez, engordira vos sens et tuera vos baisers. Je veux bien qu'on m'admire et permet qu'on m'adore, mais de vous, je n'en sais aucun qui puisse encore concevoir cet orgueil de flétrir sous sa main les trésors souhaités, gardés par mon dédain. Que vos yeux attirés, écartant ma parure, de ma virginité soulèvent la ceinture. J'y consens, mais sachez que les yeux des amours n'en pourront pas du moins savourer les contours. Car, si je m'y livrais, leur suave caresse éveillerait mes sens à de telles ivresses que j'oublierais peut-être, avec la volupté, le soin de mon orgueil et de ma dignité. Mais le choix d'un amant suffirait à convaincre que, vaincu une fois, on peut toujours me vaincre. Je veux que vos désirs restent dans l'idéal, car ma virginité me sert de piédestal, et, comme une déesse au milieu de son temple, je domine d'en haut l'amour qui me contemple, et d'un baiser tremblant souille mes pieds altiers. Mais si je descendais, vos regards familiers habitueraient bientôt leurs caresses profanes à confondre la Vierge avec la courtisane. Or, je ne le veux point. J'appartiens à celui dont l'immense splendeur rayonne sur autrui, et qui sait, dédaigneux d'un honneur illusoire, imposer hardiment sa fortune ou sa gloire. Ah, si j'eusse vécu du temps où les chemins voyaient, la lance au poing, passer les paladins, formidables, portant en croupe à leur monture l'esprit mystérieux des grandes aventures. Mais, fiers soldats du droit et de la liberté, à large coup de lame ébauchant l'équité, certes, alors, mon épouse était le prud'homme, le plus riche en courage et le moins économe, et celui dont le front magnanime eût porté la gloire avec le plus de grâce et de fierté. Mais lorsque la puissance et toute la richesse, les efforts des vertus démontrent leur faiblesse, et le droit souhaité de commander au sort échoit au plus offrant et non pas au plus fort. Je prétends à ce droit, mais pour que je l'acquière, il faut m'envelopper dans cette allure altière dont la froideur savante, excitant le désir, me soumette l'époux que je voudrais choisir. Qu'importe à ma beauté, que l'amour autour d'elle ravage cette foule à qui je suis rebelle, si ma virginité peut enfin y trouver celui que ma raison m'ordonne de rêver.
Sur l'autel de l'amour sacré qui la demande, je n'immolerai point ma jeunesse en offrande, car je veux m'épargner l'embarras des regrets. Mais que j'ai un époux, et nous verrons après.